narwkjak phaikha chini hasteni mung gwnang swikwrwng Sir Snehamoy Roy Chowdhury. Tei narwk Ani bagwi ang koinai chini bukhuk Sroti Debbarma, bukhuk Sroti Debbarma no lamsokmungni kok. Special guest ni manjak phaijak chini Madam Doctor Pritilata, friendship wngjak, borom gwnang. Tabukni o jorao ang haino hai kok narwknani bagwi koinai. Panda, jeni bagwi chwng songsaka, chini phainai bisi rogo bo chwng teibo ahai. Chwng ajak no chini dophani eba chini community simi tongnai chini joto okra tei chwng ajak ani yong bo khoroksa. Eba nijini sakni amani kokno kunu tabuk. Jesphano MA pass, BA pass wngthung. Chini intellectual chwng samani hi. MA pass, BA pass, degree kotor BSc nao chwng de building kotor tangkha, nok kotor tangkha, eba chwng gari paikha, chwng luxury life tongkha. Amo bai chwng intellectual hinjakya. Intellectual sabo? Nwng kami phan tongdi, nwng bol phalai phan tongdi, nwng bwtwk phalai phan tongdi, nwng dophani bai uansukna rwngo. Chini sakni culture no nwng protect khaina rwngo. Noksa nokari borok bai nwng kaham hamya uansukna rwngo. Omo joto intellectual kotor. Omo uansukmani chwng MA pori thangno maya, BA pori thangno maya, university maya, PhD maya chwng abo. Abo chini sak sakni giyan phaimani chwng abo. Omo hai khe chwng jodi aro tongkhe, in future o chini o je khoroksa khoroksa je tongmani, norok kebo kasu maya se. Chini ama norok kebo kasu maya. Chini thanai jorao ang uansukha. Abo just example rwna nang. O je Tipra Idol swnam thani, chini khoroksa khoroknwi borok kwbangma bengai kha. Kebo o bengai mano ang negative nai ang positive nakha bono. Kwbangma bahai khe bengai khe ADC o funds kwrwi bo bahai khe abo rang subai manna kwlai Tipra Idol swnam tongkha. Aboni khe bo bengai ma nukjakha. Phiya omoni kaisa uansukmung belai kheno kuthuk tongo, abo twi samani karon. Because je kunu dopha o sakni kokno tisai narwk maya khe, sakni rwchapmung samung culture tisai narwk maya khe, bo sak komor, komor thango. Tei chini borok no je chakra je sai thango abo. Belai khe nangmani kok. Nwng jeswk western music rwgwi tongdi, nwng jeswk Hindi music rwgwi tongdi, nwng jeswk buini language rwgwi tongdi, nwng tumu je nini own tradition no narwk maya khe, nwng jeswk world wide web o thangdi nono kebo sini maya hai se. Jemon chwng jekunu concert phano wngkha, nwng western rwchapkha, nwng Sufi rwchapkha, classic rwchapkha, ghazal rwchapkha, hard rock rwchapkha, nwng bumung bara khe rwchap tongmani, o wngtwi khuna, wngtwi dophani sijak. Jephru nwng Jadu Kolija hinwi khwnawi kuna kuni borok Jadu Kolija hinwi khwnawi abo hinai omo borok borok, omo Tripura hani borok, o twi bosongni borok. Abo chini main kotor sinimung. Aboni bagwi abono chwng sinwi narwkna bagwi khe chini youngster no chwng aboni interest rwnani nango. Aboni bagwi uansukwi chwng tamo khe chini youngster no abo kwbangma chini musician, music hamjaknai tongo. Borok sak sakni lekha pora khaima logi logi bo borok abo bahai no chwng thepai rwnani khe chini youngster no chwng logi nango. Aboni bagwi chwng tamo khlaikha rang kwrwi phano, jehetu cultural affairs, culture bagwi fund phaimani ba, abo a culture no ma swbaio, abo kunu building bo pai, buini lama bo swnamwi maya, nok bo tangwi maya, twi bo wngwi maya, boi bo pairwi maya. Abo cultural affairs fund phaimani, abo cultural affairs bagwi no a rang no ma swbaio. Khe abono uansukwi limited fund kisa phano, chwng abono Tipra Idol swnamkha, jehetu chini youngster no chwng interest rwna. Abono chwng tamo cheng hwnkhe, chini je indigenous ni je folk music kwmai tongmano, chwng bahai khe tikhlai tongnani. Chini Jadu Kolija tongo, Uttor Agini tongo, Dokhin Agini tongo. Chini Chakmani wngthung, Mog wngthung, Koloi wngthung, chini Mora sini joto hodani chini folk music tongo. Phiyaba tabukni young generation ni youngster rok abono bahai maliya. Aboni bagwi chwng tikhlaina bagwi chwng compulsory swnamkha, joto nwng modern rwchapmani loge loge nwng nini own mother tongue ni nini folk music no nwng tikhlai ma tongnai. Amo khe tabuk chwng chini Jamatia bosongni chini folk music, chini borok no Sir Hemonto bo bwchawi hamwi ma rwna aswk bosor chwng TTAADC hapung tongmani eba kwbangma chai thangmani chini Jamatia folk music kebo tikhlai kwlang maya, obo o hapang phai chini bubagrani tei chini bubagrani je chai tongmani chwng o borok mani bisingtwi chwng taklai chwng je Jamatia hodani je bongni folk chwng Jadu Kolija rwchapma hai bongni tongmani yo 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 hinwi kaisa abo chwng tikhlai mankha. Amo chwng ulo in future tongthok thung, amo record tongwi thangnai. Chini next generation chwng yaphar kwlang manai, obo chini sinimung manwi nang. Modern to chwng joto nungo, western chwng joto nungo. Eba chini own tradition, chini religion no bahaino chwng swnamna nangnai. Omo haino tabuk chini youngster rok, chini Kokborok swinani wngthung, chini Kokborok rwchapthani wngthung, chini Kokborok drama ni wngthung, bebak jagao chwng expert nangnai. Borokni logi logi nwng thwngmungno hamjagwi thwngmungno haphar kubuldi, nwng acting hamjagwi acting no haphar kubuldi, porimani logi logi. Omo hai khe nwng kwbangma chwng leaders bo ongkhorna nangnai. Jotono chakri khainai government no habwi thangkhe chini next generation leader sabo wngnai ba? Leader wngnani nangnai. Kwbangma abo phainani nangnai. Obono sao, jora jora khe ang uansukgo. Langma kaisa choba se, choba kwrwi kunu langma mwthang thangya. Langma kaisa choba se. Each and every day chwng fight khe chwng ma cholo. Je kunu jagao wngthung. Political field simi ya. Nwng bazar khaitani wngthung, nwng business khaitani wngthung, nwng dhormo khaitani wngthung, nwng nini jekunu jaga wngthung, school college wngthung, joto jaga nwng omo hai kheno chwng ma cholo. Khadung. Tei tini oro aswk tongphuru, puila phuru, chini amtwi Ronit sao. Borok sokro suya bo kisa kebengmung tongmani bagwi program tongwi late wngkha hinwi. Phiya borok bisi nangthaiya do. Kok khe chwng bukhuk bo wngyawi bwchwlwi se nang nango. Kok khe main se abo do. Chwng mai swnam kolsa sari hwnkhe amoni kaisa maiphang kaisa wngo. A maiphango mai chalio kwbangma mai bwchwlwi tongo. Kolsa kolsa khlai aro kwbangma, kwbangma bwchwlwi tongo. Kolsa se bwchwlwi tongo. Tumung jodi a bwchwlwi bukhuk wngya hwnkhe a bwchwlwi kwbangma mai wngphio na. Abo se bini kok. Because chwng genuinely wngna nangnai hai se. Abo se chwng hamjakma kotor, nini kubui bwkha wngnani nangnai. Omo not only in poet field, in every field, like politics wngthung, like musician wngthung, like the writers wngthung, like businessman wngthung, joto joto omo hai chini na. Tei kisa ani request tongnai. Kwbangma chwng, kwbangma field rok tabuk chini Kokborok writers field wngthung, political field wngthung, tabuk chini music field wngthung, business field wngthung, kwbangma no khamai laimani nukjago. Khoroksa singer bai tei singer naisilai maliya. Khoroksa rwchapmung kwrwng bai tei khoroksa rwchapmung kwrwng naisilai maliya. Khoroksa politician tei khoroksa politician naisilai maliya. Khoroksa businessman tei khoroksa businessman naisilai maliya. O je khamai laimung, o seja laimung no, nwng tongmo side kaisa norwi. Ni ang lai muchung sugo ani o Kokborok bagwi ang develop khlainani. Ang lai muchung sugo ani o dophani bagwi samung khlainani. Hini abo kaham khe, chwng kebo kasui nani maya. Even jeswk phano kotor phaithung, jebor bang bungri phaithung, chwng kebo koboni maya. Amo haino uansugo. Tini chini o je youngster sikwrwng kwrwng. Tini je chini borok gwnang chini sir song, borok simano chini Tripura University tak porijago. In future o norok simano Tripura University pori rijakya tamo guarantee tong? Wngwi mano. Maybe national, international award wngwi mano. Tini Rabindranath Tagore song tumi jodi borok si khoroksa chini Tripura ha phai, chini Tripura history simano hwnkhe norok khe hani history simano tamo guarantee tong? Mano. But norokni bwkhao intentionally nong mentally nong pure tongna nangnai. Omo se main kok. Aboni bagwi borok kom hini kunu din khata bai. Maisang kolsa onek phan. Maisang kolsa tongwi je mai phang hwnkhe, bukhuk wngya hwnkhe, a mai chali o kwbangma bwchwlwi. A bwchwlwi no, a mai thang tang sao no, a mai thang tang sao bukhuk wngyawi, a bwchwlwi no tei sari nai kwbangma mai phang. Obo se chwng main chwng uansukmung nani nango. Obono ang uansugo, nwng jeswkphano language kwrwngdi, jeswkphano rwchapmung kwrwngdi, first priority should be given to your own mother tongue. Chini bumani kokno se first priority rina nangnai. Nwng Ingraji mandi, Bangla mandi, Hindi mandi, abo belai kaham kok. Language swrwngna bo aswk easy ya. Belai talent bo nango hai se. Aboni bagwi ang jora jora uansugo, ang jephru college o tongphuru Coimbatore o, o kokno ang bar bar ma sao. Jephru ang college o admission nangkha, ang Tamil kok kunu bujiya. Aboni jephru chini college o habwi ang Tamil friends no introduce wngo, ang borano first swngphuru Tamil terima swngkha bono. Tamil terima hwnkhe to Hindi bai khe to Tamil nini mother hinma se kwlai ble, ang khe joli se tongkha, beng rijakmani hai wngjagwi. Tamil terima hwnkhe Tamil ni mani swngma se kwlai bo. Hwnkhe oro se swngo bano, "Don't you speak Tamil?" Bo se, "No, I don't." Aphuru se English o. Ani borok ang Tamil mwkhang boya, ang khoroksa bukung ba mokol chikon. Tokon borok obai borok swngphini rok se. Aske bo nijini mother tongue eba nijini language bai. Hwnkhe college o tongtwi tongtwi Tamil bai tongkhe ang bong kok swrwngna chengkha. Because bai tong wngna thangkha. Borok English mano English saplaiya. Class khe chini professor English sao, father thangkhe Tamil o, bong kok bai sao. Nangkhai bai ene nwng English borok saya, borok isara se tongnai. Acting bai se nwng bai communicate khainai. But borok bong class priority. Amo hai khe tong tongma, Tamil se, bong Tamil kok clear khe swngma thangkha. Borok bai tongte tongte. Even Malay bo same. Even aboni bagwi no ang kaisa sak sakno belai kheno uansuk je ang belai kheno language swrwngno belai kheno interest tongo. Ang borok bai tongte tongte Tamil kok bo sana rwngkha, Malayalam bo sana rwngkha, duita language ang rwngkha. Borok bai tongo.